Leżymy w łożu mrocznym, jak na dnie strumienia wyschłego. Włosy długie, poplątane wioną, rozdzielają się, łączą jak smugi cierpienia i niosą się jak ścieżki ku dalekim stronom. Tu u nas zła tarnina rośnie tak po brzegu, biała czasem, a czasem jest jak rozpacz dłoni. I ciężko dzwonią. Jak wykute w śniegu, w księżycach jasnych sunąc. Krzyk, porskanie koni i czołgów, ryk podziemny, jakby wydzierały dusz trzepot, nieostrożnie pobratany z ciałem. Więc nasze ciała długie, splecione jak palce, w nocnym konaniu cierpną, i wiatr nam na twarzy niesie płatki tarniny odstrzelone w walce, i leżą tak jak piętna pośmiertne, na miłość strącone, aby wspomnieć, że się nic nie śniło, bo oczy były otwarte i w śnie. I źródła są w powietrzu i czujemy je. To są pociski krwi, co jeszcze trysną i łkania są w powietrzu. Metalowy jęk, który się w ogniu spełnia ulewą ziarnistą. I boleść, którą kiedyś nazwiemy ojczyzną. Co teraz jest jak dziecko, które nam we śnie umiera. Jeszcze oddech jego z ziemi drży, bo to był mej miłości pierworodny syn. A potem długa noc. I zrywam się z ciemności bez zbroi. Nagi, taki jakim z ziemi wstał. Rozpleść łodygi naszych niespełnionych ciał. I być żołnierzem nocnym wiary bez litości. I nim odejdę jeszcze, nim się broń rozpali. Widzę jak się ten obłok Twego ciała żali. Bo ciemne miłowanie jest na dnie człowieczem, które pragnących traci i czystość rozdziera. Które się do dłoni bierze razem z mieczem, lecz się w Nim cierpi długo. Chociaż nie umiera. I znów widzimy miasta płonące i dymy, co się powoli wznoszą, pnąc na stopnie niebios i szubienicznie drzewa skrzypią. I z daleka bić strzela i rościna z ziemią wraz człowieka. A nad tym krzewy kwitną, z pąków zielonkawe chmury płyną, dojrzałość lepko się przelewa. Widnokręgiem o świtach ciągną kluczem drzewa. I ludzie ci żałośni w nieobesłych gruzach pod namiotami cyrków, w świergocie karuzel unoszą się jak łachman. Wśród dymu śpiew niosą weseli, jak wyzwanie szczerniałym niebiosom. Długie, suche koryto, jest to dno strumienia, gdzie leżymy jak kamień pod kurzawą gwiazd. Tyle jeszcze milczenia strasznego jest w ziemi, że chyba go wystarczy na niejedną śmierć. Módlmy się, módlmy słowami ciemnymi, siejmy, osiejmy, chociaż ziarnem serc. 3 maja 1943